imali khona ku Facebook edinga nje abantu boyitya, yabo. And if uhleli nami, I will make sure uba uyayitya le mali ngehlobo le right all the way, yabo. So if awukabikho kwi-program, you make sure uba i-account yakho ka-Facebook iku-professional mode, yabo. Then after ke ngoku uyijikile iprofile yakho yaku-professional mode, you make sure uba ubuyela kwiprofile yakho e-back ke ngoku, yabo. Iprofile yakho e-back, ujonge kwi-videos zakho uba akho videos like zinento ezisecaleni, like, or let's say udlame, yabo. Let's say mhlambi kuyaphuzwa, yabo, kuyaselwa or kuyaliwa or into ezinjalo, yabo, or into zocansi, yabo. You make sure you remove iwe ezinjalo, yabo. Yonke into ocinga fanuba ayikho good for ubona ngumntana oneminyaka engaphansi kwe-18, you remove lo way leyo, yabo. After you remove everything engekho right, then ke ngoku you start posting i-post ezi-positive, yabo. If uyidansa ungaposta udansa, but ke ngoku ingxaki iyi-one. If uyidansa kuzonyanzeleka kubekho umculo, yabo, and umculo uyingxaki because umculo ozobe udlala awunazo ii-rights zawo, yabo. Osoni bazofika ngafana ngapha, yabo, ufike nezinye iikhampani ngapho, yabo, zifuna imali yayo, yabo. So don't consider usebenzisa ingoma zabanye abantu, yabo. Rather uye emntwini akwenzela ingoma then you dance, yabo, or uthenge ingoma then you dance because izobuya imali yayo lo ngoma, yabo. Ufake ifoto ezi-nice, like uphumile u-out uselwandle uyobukela ibhola and stuff, izifoto esizifunayo ezo, yabo. Usifundise, yabo, sifuna ufunda kuwe, sifuna uhleka, yabo, sifuna ukuphuma kwi-mood ezingekho right, yabo. So zi-content esi-engage nazo ke ngoku ezo, yabo. Make sure xa uposta, yabo, uyashare to i-groups, you join i-public groups, yabo. Join i-public groups, uyaposta, you share i-public groups, easy, yabo. And you make sure xa uposta uyakhomenda ebantwini, because ukuposta kakhulu ugqiba ungabuyi abantu kuyafana nokha amanzi nge-washing basket, yabo. Uyawaste ixesha lakho, yabo. So rather uposte kancinci ukhomende kakhulu, so that i-engagement yakho izonyuka ne-reach yakho izonyuka ifikelele ebantwini abaninzi. So far, if unombuzo about i-content monetization, or unengxaki ne-violations, or unengxaki nemali yakho engangeniyo, buza umbuzo, yabo. Buza umbuzo kwi-comment section, omnye ashare, omnye alike, yabo. If sowukwi-program already, thetha nami still, sizokwazi ukunceda ngezinye izinto, yabo, for unyusa imali yakho and stuff, yabo. Yes, I.